Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana wa Habibana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Hadratal mukarramin, janabal kurama wal fudala, para habaib, nakhussu bidzikri Al Habib Hasyim bin Yahya yang sangat saya hormati. Hadratal Mukarram, salèraèpon sè molja Doktor Kiai Haji Afifuddin Muhajir yang dari Situbondo selaku Rois PBNU yang sangat saya hormati, saya banggakan. Hadratal Mukarram Kiai Haji Ahsin Ahsanakallah selaku pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Thalibin. Yang saya hormati Kiai Haji Yasin Ahmad Mustafa Kamal, juga yang sangat saya muliakan Kiai Haji Ghazali Bahruddin, yang sangat saya hormati Kiai Syamsul Mu'in bin Kiai Toha, yang saya hormati Agus Khozin bin Kiai Toha, Kiai Haji Zainal Abidin bin Kiai Mukhlas, Kiai Hasanuddin bin Kiai Mukhlas, dan sadhâjâèpon para bani Kiai Khozin bin Kiai Fathullah. Kalau mungkin ada yang tak disebut, abdhina nyo'on sapora. Tinggi. Tanpa mengurangi rasa hormat kepada para beliau, insyaallah warathatil ulama. Allahumma Rabbi fanfa'na bibarakatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Yang terhormat kepada Bapak Camat Bledug. Camat apa gitu? Camat, hah? Banyuanyar atau segenap Muspika Kecamatan Banyuanyar. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Bledug Wetan yang masih belum terbentuk. Ngghi. Ngghi, ajâ' ghi' bâdâ neng lan-jhâlân. Kepada segenap pengurus alumni, khususèpon Ketua èngghi ka'dinto Kiai Haji Abdul Wahid Zaini. Sè ca'èpon ghellâ' ros-koros tapè peddhis. Oh, kènè', kènè' tapè peddhis. Dan semuanya para ketua alumni yang tadi namanya disebut bâdâ pa'-empa'. Bân dâ' ka sadhâjâna para pengurus Pondok Pesantren Nahdlatul Thalibin yang sangat saya muliakan. Hadirin para rekan-rekan alumni, para kiai, para tokoh masyarakat, rèng ghi' mon bâdâ kènto nyamana santrè, èngghi. Lèghi' mon molè, kiai. Ghulâ lambâ' mon kompolan alumni sareng ca-kanca, mon abâ'na kiai, kiaina ghâlântongngaghi embung kan. Iki ento' panjhennengngan santrèna Kiai Ahsin, èngghi. Bapak-bapak, teman-teman, sahabat-sahabat alumni sakanca'an, ghulâ lebur mon bâdâ alumni ghânèka ghâtè. Sabâb ghâtèna panèka alumni nèka, masyaallah, padi mandi. Mandi. Jhâ' kobâtèr, sampèyan mon nyarè manto, jhâ' nyarè laènna kana' santrè. Nyarè santrè. Sampèyan amanto kana' santrè, bulân tong dhâddhi kamantan, bulân sanga' andi' ana'. Sakèng mandi. Èngghi napa èngghi? Arapa ma' mandi? Polana ka bârâ' ka tèmor, ta' toman ngangghuy katho'. Allah. Bukan kathoknya yang saya bahas, tapi kesederhanaannya. Èngghi napa èngghi? Ghulâ kan ètopè malolo tabu' nèka ghellâ' akalambhiyân teppa' ta' patè teppa' abâk sè serret. Dhâddhi sambi ètopè tako' tabu'en rajâ. Tako' ketinggal bujâlâ. Ya begini ini santri. Santri itu memang ta' toman merhatikan apa yang terlihat. Sè èperhatiyaghi santri ka'dinto bâi' dâlem. Betul? Betul, ghi? Ghulâ enga' lambâ' ghi' akabin. Saporana acarèta. Ghulâ nèka rèng santrè. Ca'èpon bapa', ma' ghulâ ngoca', "Cong, kakè ghu mon binè pasra ka kèyaè." Èngghi. Lanjhâng bunter pèca'an. Celleng konèng jhâ' ngurus. Paya jhâ'. Kateppa'an akhèr-akhèr sè nyarèyaghi kèyaè, sè nyo'on jhughân kèyaè. Ghulâ ta' ollè nongngo'. Ghulâ remma cangkon bâ ta' ollè nongngo', laghi mon teppa' celleng. Ghulâ kèr-pèkkèr, tang kolè' bâ' konèng, dinah la engko' pasra bâcaan kèyaè, laghi mon andi' ana' mon binèna celleng palèng ya ana'na sawo mateng. Èngghi? Mon ta' sawo mateng palèng sawo bucco'. Bhâreng nèngalè embu' padâ cocok, ghulâ tanya ka embu', "Bu', apa, Cong?" Almarhum embu' ghulâ ampon sobung omor. Dâ' remma binè ghulâ raddhin, ghulâ tanya. Embu' nè ngoca', "Jhâ' rèngan pèlèna kèyaè la jhâ' nya'-nya' bhâkta." Walah. Ghulâ sè kepèkkèr, tako' kothong sokon apa? Tarèng bâ kadhâ' diundi lagi. Dâ' remma, Bu', mon dâggi' teppa' ta' patè raddhin. Embu' nè ngoca' ghâmpang, "Adhu, Cong, mon la binè, Cong, la patè dâmar bengkang la marè." Ghulâ ghi' la parcajâ saos, soalla pilihannya kèyaè. Mon amoso kèyaè ghânèka bulâ ta' ruwet. Pokokna sè penting ca'èpon neng Ta'limul Muta'allim wa irsyadi ustadzi. Èngghi. Wè, padâ remma'a bhâi bân kèyaè, jhâ' sampè' èsoro pidato. Ghâlânon nyo'on soro. Soro ngoras WC pasti akan jadi kèyaè. Contohnya Kèyaè Non Hasan Sepo Genggong. Èngghi. Napa polè èsoro abângon pesantren? Napa polè èsoro abângon pondhuk? Ghânèka pondhughâ sampèyan. Bânnè pondhughâ Non Asin rèya. Setuju? Bâghenna jhâ' ta' patè mantep. Èbâlina polè. Ghânèka bânnè pondhughâ Kèyaè Asin, pondhughâ sampèyan. Èngghi? Setuju? Setuju. Ghulâ tengngo' neng ngedus essèna ra-mèra. Moghâ-moghâ ètarèma bân Ghustè Allah. Tidak harus memaksa berwarna hijau, walaupun berwarna merah, sè penting ghâmbhâr orèng kaduwâ. Ghu ta' la ollè semmèn duwâ', èngghi. Ala ghâmbhâr rubi, wah, ghâmbhâr ketthang. Ta' paju. Orèng norot kèyaè, ta' kèra ta' molja. Kalau kiai seperti Bani Khozin, Bani Kiai Fatullah, jhâ' ghun sampèyan èsabâ' è pesantren soro mondhuk, èosèr nèka, sampèyan ta' kèra ta' dhâddhi kiai. Allahumma. Kèng mon marè èosèr, jhâ' belli. Èosèr belli, sè pondhughâ sampèyan. Kiai Khozin itu khadimukum. Betul? Di kaulâ panjhennengngan yang punya ini, bagaimana besar dan kecilnya pondhuk ka'dinto bânnè panjhennengngan, Pak. Lè-tolèyan sè mondhuk ka Amerika. Amerika kennengnganna corona. Bâdâ sè mondhuk ka Cèna, adhu. Tè-potè orèngnga jiyâ. Ama'a sampèyan. Dhâddhiyâ sarjana. Ghellâ' nyo'on sapora, Kèyaè. Nyo'on sapora. Èpon Kè Muhajir, sarjana mangkèn lè bânnya'. Ta' patè èangghuy. Kèyaè Muhajir ghânèka sè èangghuy kèyaèna, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâ' èngghi. Mon la akadhi Kèyaè Muhajir, Kè Afifuddin Muhajir, bânnè kèyaè sè nyarè titel, titel sè nabâng, Pak. Betul? Anu, olan sareng Kè Yasin ghellâ' pakon lèngghi ghânto. Kaulâ rèng biyasa dhâddhi santrè. Ghellâ' non. Abdhina ka'dinto asakola ta' toman mandhât. Kèng mon èghâbây ca'-baca'an bhâsa ghi' saghulâ andi' S3. Tapè bânnè S dungdung. S saya S3, tapi belum pernah terbaca oleh orang. Yang dibaca Ta'limul Muta'allimnya. Sè bâ' dhân kaulâ èyatorè ajunan ghânèka marghâ Ta'limul. Pondok-pondok besar ghânèka ghellâ' non nyo'on sapora. Saya yakin bukan karena sarjananya yang terhitung, tapi karena barokahnya para ulama. Èngghi. Karena barokahna ulama saos. Mon la ècapo' barokah, orèng binè', orèng binè' nèka kennèng wahyu dâri Ghustè Allah, padahal bukan nabi. Èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Mon ta' kalèp neng sorat Al-Qisas. Qissatun qisasun wa li fi'latin fi'al. Ada setahun na'-kana' santrè dia. Ca'èpon Kiai Ghazali ghellâ', di mana pun kamu tetap santri. Èngghi. Jadi petani tetap, jadi kiai tetap, pedagang tetap. Mon èlang santrèna, ta' tao ngartè'èn kèta. Bâdâ kiai apidato. Soro tengngo' neng surat Al-Baqarah ayat 500. Dimma? Aduh. Ajâriyâ gara-gara ta' mondhuk ka Nahdlatut Thalibin jârèya, Pak. Mondhuk-mondhuk lè tao. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon mondhuk, mon mondhuk, makè nè'-kènè' tao adalil. Sapa? Ki Abdul Wahid ghellâ' rowa. Jâ' ta' polana lempo, tèngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ih. Fa idza khifti 'alaihi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani "Inna radduhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalin." Lè mon macana nyaman, dhi' berarti santrè. Surat Al-Baqarah ayat 500, ayatta sapa? Ta' toman ngajhi, ro dhâddhi kèyaè. Èngghi napa ngghi? Mon la marè dhâddhi santrè, pas dhâddhi kèyaè, makè po'-salpo', pagghun èkoca' kèyaè, anapa èssèna, Pak? Èngghi napa ngghi? Tadâ', Pak, èssè palèng mandhi kalabân bhâi dâlem kana' santrè. Oke? Oke. Mandhi ongghu. Alè' ghulâ ghi' dhâddhi kamantan. 9 bulan persis. Andi' ana'. Ghulâ cè' mandhi. Èpar tanya'aghi, "Cè' mandhi nè rèng kanca?" Cè' mandhi nèka cèng 9 bulân ta' andi' ana'. Ta' toman akadhuwân. Allah. Dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah memberi wahyu kepada ibunya Nabi Musa. Bânnè kepada Nabi Musa. Nabi Musa ghi' ta' lahèr. Memberi wahyu kepada ibunya Nabi Musa. Mè' bâdâ jhâ' rèngan bânnè nabbhi ècapo' wahyu. Anapa? Ghânèka nyamana barokana adhâddhiyâ ibunya Nabi Musa pas ollè wahyu dhâri Ghustè. Siti Khadijah bukan nabi. Ka'dinto jaddana Habib Hasyim. Bukan nabi, tapi malaikat Jibril sering olo' salam dâ' Mbah Siti Khadijatal Kubra. Anapa? Nyamana barokah. Jhâ' na'-kana' santrè bâu. Tapè mon apolong sorèng amèt bersè'èn calathongnga sapè, ta' noro' negghu' abâu. Wa shahib dzawil ma'rufi wal ilmi wal huda. Kakanca orèng sè kalakowanna terkenal. Dhâri sè nyapo', pokon mon obun la tè-potè nyapo'. Mon la bâto'en sè moteratur, nyapo'. Mon ghi' dâ-ngodâ, ta' nyapo'. Tapè sanajjân ajunan ta' nyapo', pokon la niyat apolong kalabân rèng ngangghuy mènnya' ro'om, noro' bâu, Pak. Allahumma ya Rabbal. Neng akhèrat Kèyaè Khosin ghânèka ta' kèra meddem, lè-tolèyan. Kemmalum nèka. Ayo, masuk, masuk, masuk. Sè èsarè kadâ' sè nè'-ghânè'. Kèyaè Wahid. Nyellek kèng apolong èsarè bân kèyaè kan. Masuk, masuk, masuk. Arèya tokang ngajhâk kanca santrè. Allahumma. Anapa? Bâuna ketara, Pak. Bânnè bâu samangkèn. Mon bâu samangkèn kaè ta' dâpa' ka akhèrat. "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhut taqwa minkum." Mon bâuna ghulâ kanca santrè, ta' dâpa' ka akhèrat. Jhâ' ghulâ bi' sampèyan manossa odi' bâdâ è Probolinggo. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Ta' mandi sakonè' bhâi cèlo'. Èngghi? Bânnè bâuna orèng bâuna dhibi'. Cèlo'. Bâu cèlo' dâpa' ka sowarghâ? Ta' dâpa'. Bânnè bâuna sè dâpa', tapè kesenangan hati untuk berkumpul dengan seorang guru setia mendampingi pembangunan pondok pesantren agar pondok ini terus dawam ila yaumil qiyamah. Allahumma. Ghânèka ghu sè èsarè bân malaèkat. Kemma santrè. Kaulâ, Ghustè. Ngaco. Santrè dimma, Pak? Nahdlatut Thalibin. Sè tellat 2 bulân, can rowa, ya? Ta' pa-napa, jhâ' dus-todus, topoè mowana dâ', Pak. Kan ghi' bâdâ hari esok, èngghi napa èngghi? Masih ada hari esok, pasti kita akan bertemu untuk berjuang membesarkan Pondok Pesantren Nahdlatul. Nabi Musa èbuna kèngèng wahyu dâri Ghustè Allah. Anapa? Karena Nabi Musa akan lahir di tengah-tengah orang yang siap menggorok lehernya Nabi Musa. Sèra sè agoro'? Ya Fir'aun. Anapa? Kerajaannya takut ditumbangkan. Dhâddhi sè èkatako' bân Fir'aun ghânèka Nabi Musa. Ibaratna mangkèn sè èkatako' ghânèka santrè. Mon laèn, dâ' pa-apa, nah. Lho, èngghi. Santrè ghânèka kalau dilihat penampilannya ya gini-gini ini, Pak. Nah, lagi kènè', guys. Samangkèn kan kita la ghântheng, kan teppa' polana bâdâ pertemuan alumni. Mon teppa' neng-neng dâri koca'na dâ' iyâ, nah, koca' rèng-mèrèng. Èngghi napa èngghi? Polè mon marè adâ' tor sowap. Aduh, jel-bujel kita la kabbhi. Todus jârèya tadâ'. Betul. Merengès tadâ'. Mon nyamana èkèrèm sorèng seppona. Es nèka. Cengker sèttong. Sè ngènom nè orèng sè ghâmè'. Betul. Cengker sèttong, sè ngènom orèng sè ghâmè'. Bibir ketemu antara bibir ke bibir. Ta' merengès, ta' merengès. Ghânèka sè mara'aghi odi'en baro. Dhâddhi molaè lambâ', sè èkatako' santrè ghânèka molaè lambâ'. Karenanya Indonesia menjadi negara yang maju. NKRI-nya terjaga karena Jam'iyah Nahdlatul Ulama ghânèka sè marajâ na'-kana' santrè. Mon tadâ' na'-kana' santrè, bujâr NU, Pak. Betul, èngghi, yakin. Kiai-kiai semua bilang seperti itu. Kalau tidak ada pondok pesantren, NU ghânèka bujâr. Anapa? Karena yang kenal dengan namanya barokah, orèng sè toman ngajhi kitab Ta'limul. Manabi panjhennengngan maos bâdâ nèng kitab nyamana Riyadul Badi'ah. Riyadul Badi'ah ghânèka ada catatan sebagian ulama yang nanti dibebaskan dari pertanyaan kubur. Di antaranya, satu, yang santri tidak ditanyakan oleh malaikat Mungkar Nakir neng kuburan nyamana Imamul Haramain. Imam Haramain ghânèka termasuk orang yang bebas dari pertanyaan. Anapa ma' bebas? Karena semenjak dari ayahnya sampai ka pottrana, ciri-cirinya santri ghânèka cekka'. Ada seorang ulama namanya Imam Juwaini. Beliau sholat tahajud waktu malam. Sholat tahajud. Bâdhi na'-kana' santrè sadhâjâ yang diandalkan adalah sholat. Betul? "Wasta'inu bis sabri wa'mur ahlaka sholati." Sholat. Andalannya santri itu hanya sholat. "Wa'mur ahlaka," perintahlah keluargamu dengan sholat. "La nas'aluka rizqa," rizkinya saya jamin. Èngghi? Èngghi? Nih. Mon bânnè na'-kana' santrè, kompolan ta' teppa' prèi. Seppè, anapa? Alako kabbhi. Èngghi? Mon kana' santrè, mon èpanggil ghuru, manèka polè teppa' arè Sabtu, makè la arè Rebbhu dâteng. Anapa? Barokah jiyâ, Pak. Tapi kalau santri namanya barokah dikejar sampai kapan pun. Sepulang dari sholat tahajud, napa' ka compo', ana'na sè bâji ghânèka nyoso kalèro ka sosona bânnè andi' nembun. Nah, jhâ' ghellâ'. Arè bânnè dungngèng. Ongghuwân. Cè' la nyamana na'-kana' dengki, pokokna bâdâ susu, soso, èkatèlè'è cocok. Aro mon ghi' kènè' mon la towa cè' dâjâ, èpopo sampèyan. Bhâreng la nyopcop teppa' ka sosona salaèn ambu. Abâ'na rabu, pas èpondhu sareng abâ'. Sareng Kèyaè Juni. Ceplok. Takerjhât ambu. Èyator. Èpa-emma' ana' jârèya. Na'-kana' man-nyaman so-nyoso, èdhâbu, ta' ajâwâb, èkèbâ kalowar, pas ètongtang. Sokona sabatas, lèsanè ghâllu. Untuk apa? Sosok yang tadi keliru meminum susu selain ibunya, èpakalowar sadhâjâ. Sampè'-sampè' sè kalowar ghânèka, susunya keluar semua, bi' ra-dârâ, bi' tor-kotoran sè bâlâm tabu' ghânèka kalowar kabbhi. Sakèng tako'na adhâ'âr bhâreng haram. Susu kalèro ghi' kènè', binè ngèco' jhâghung. Apa lèbâ ngabi' paos sapikep. Arè bânnè kalèro, roma. Arè mènta talè'èn pakanè sèyong. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ emma' ana' jârèya, Mas. Lèghi' matè ana'na kakè jârèya. Wae ghâllu sampè' kalowar kabbhi essèna tabu'na, hasilnya menyusu habis semua. Èjâwâb sareng Imam Juwaini, "Lè', engko' tang ana' rèya katèmbhâng hidup nasya'a fi aklil haram, ketimbang saya melihat anak saya tumbuh besar dan makan dari barang haram, saya lebih baik ra'ainahu mayyita." Engko' lebbi bhâghus ajhâling ana' rèya matè. Ghânèka santrè. Mangkana pondhuk Nahdlatul Thalibin ta' ghellem narèma sombhângan dâri pamarènta. Arapa? Tako' teppa' ka pèssèna buri'. Saporana, saporana. Alafu, Kyai, alafu, Kyai. Saporana, Kyai. Kaulâ sangat berterima kasih, ajunan sodako mandhâr ètarèma bân Ghustè Allah. Sampèyan makalowar ghellâ' mèssè 10.000, bâdâ 5.000, kowat ghânèka ta' napa, Pak. Pèssèna dhâgghâr so-lesso. Abâs ghu-lagghu èangka', "Ghustè, nèka, Ghustè, sombhângnga alumni, pèssèna ngoca', Ghustè. Rè-karèna mellè roko'." Sakèng terrona atè sedekah, makè pèssè karè 500 èpakalowar. Èngghi napa èngghi? Karè 5.000 pakalowar. Iyâ, mon karo nyèta noro' endi? Sapa ta' tao, ha? Èngghi napa èngghi? Ayo menyumbang 1 triliun, aduh. Èjâna sapa, yâ? Pèssèna rèng bâlâdhu. Èbâddhâi ngangghuy kardus, uangnya 500-an, 5.000-an, 10.000-an, dhâgghâr so-lesso. Pèssè ghânèka ngoca', "Ya Allah, sakalangkong, Ghustè. Bulâ dhâgghâr longset. Lesso ghun bâri' nèka ghâmellè jhâghung. Nèka pas mellè ghâbây soso'an bakso. Nèka mangkèn ghâbây soso'an rèng mellè roko', mangkèn bulâ dâpa' ka kardus." Dhâddhi bangunan pondok pesantren Nahdlatul, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepuk tangan. Tèghâl jhâ' todus makè nyombhâng nè'-sakonè'. Mon andi' lagghu dâri compo', pamana romana bâdâ è Jember, entar kanjâ, mator ka kèyaè, "Kaulâ nyombhâng, Kè." "Bârâmpa, Cong?" "10.000." Kèng topoy mon apa tè? Moso' jhâu dâri Jember sampèyan nyombhâng 10.000, Pak. Lha, jhâ' mon arè kan kateppanan sambi ngèrèm pottra, ta' èngghi? Lha, ma' ta' bânnya' sajâ. Sambi ngèrèm pottra, èngghi? Berarti bânnya' sè ta' mamondhuk ana'na è dinna' rè. Bâghenna, kana'? Sampèyan kodhu mantep ka ghuruna. Matè odi' tang ana' papondhuk è Nahdlatul Thalibin. Èngghi napa èngghi? Urusan ajunan pottrana ghu-lagghu terro dhâddhiyâ nèka, terro dhâddhiyâ nèka. Bâ, sampèyan ghânèka. Jhâ' kabâtèr, mon la takdir Ghustè Allah sampèyan dhâddhi rèng molja, bânnè sampèyan sè nyarè ijazah, bânnè sampèyan sè nyarè pangkat, pangkat sè nabâr pottrana panjhennengngan. Allahumma. Jangan dikira karena pondok yang salaf begini kemudian santrinya jadi salaf semua. Saya yakin itu adalah harapannya kiai. Tapè pada saat dibutuhkan oleh masyarakat, bulâ yakin panjhennengnganlah orang yang tampil di depan. Èngghi napa èngghi? Kemerdekaan yang diawali bâdâ neng gerakan pemuda neng Sorbhâjâ, sèra sè ngadâi? Ana' santrè. Laèn, neng budi. Ta' biyasa mantep ca-maca, na'-kana' santrè sampèyan kadhâng wiridan, Pak, sun mata aji, aji di temar mesem. Waduh, la, la. Bi' dung-tèdung sambi ghilâ aèng mata, can malaèkat apa, Cong, sè èpènta, Cong? Ah, ngoca'. Bulâ nyo'ona ana'na mattowa ta' ollè. Barokah itu penting. Ibunya Nabi Musa, katanya, "Ghustè Allah, sosoè la ta' pa-apa ana'na kakè, jadi ta' pa-apa, bân." Neng atèna ibunya Nabi Musa, "Mon tang ana' èsoè sèngko'." Pas Nabi yang namanya Fir'aun tahu kalau di dalam istananya ada bayi laki-laki, patè'èn, Pak. Jadi dengan Fir'aun kènè tako', Pak. Tako'. Isè tako' santrè rèya. Nako'è santrè kènè, Pak. Masya Allah, tapi bukan, perhitungannya sangat dalam. La lè sosoèn. Tako' marè sosoèn sabâ'. Nyabâ'ân Nabi Musa bayi itu ta' èsabâ' neng kennengngan yang biasa, èsabâ' è lem tomang. Yerrep, Pak. Sampè' ta' èkataowè orèng. Ta' osa tampil, mon orèng ghânèka la aèssè, dâlemma mantep, makè ngèrèm èsarè'è orèng. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Ana'-kana' santrè bingong, ko' dhâggi' ngakana apa? Mè' bingong sè ngakana. Saya nanti kerja apa? Kok bingung kerja? Jhâ' bingong lako, Pak, bâdâ mangkèn dâ'âl tadâ' nyarè. Dhemmang ta' dhemmang? Sè maraghi ta' dhemmang, ghânèka kèr-mèkkèr malolo. Aduh. Sampè' towa. Ta' abinè, Pak. Bâdâ è pondhuk. Tanya'aghi, "Bos, ta' abinè, Bos?" "Sompek, Bos." Ya, ta' dâ' iyâ, mon sampè' sèttèngè ngonè'en binè, Pak, ana'na lèma'. Bherrâs 12.000. Mon sèttong, mon temma ana' katojjhâ'ân ngakan, Pak. 3 kilo, ta' la bârâmpa, 36.000, roko'. Ta' abinè, la, aduh. La nè binè, nè binè. Nè binè. Mon bâjâna. Rejhekkè yang ngator Ghustè. La mon andi' ana', sabâ' neng ka'iyâ. Mon bisa jhâ' ro-maro, Pak, pottra ghâdhuwân pottra 12 la sabâ' ka'iyâ sadhâjâ. Tapè èngghi namèt nyo'on sapora, nyo'on sapora. La nyamana orèng akal kadhâng alik-bâlik, engko' terro nyarè pondhuk yang agak bergaya, yang agak bonafit. Adhu, Pak. Nyarèya apa ghânèka? Korang dâlem dâ' remma Nabbhi Musa ditaru' bâdâ dâlem tomang, èsarè bân Fir'aun. Pokok mon sampè' membahayakan akan saya penggal lehernya. Tako' Ghustè Allah mator, "Wa èbelli Fir'aun, ontallaghi ka songay." Bahasa letterlek, ghi. Mohon maaf, bânnè akadhi sè ribut lambâ' rowa. Èngghi kaulâ ta' ngaran, pokoknya Nabi Musa yang masih kecil èpakon ontallaghi ka songay. Bânnè èbuwâng, bhunten, èontallaghi. Bhâreng èontallaghi, "Aniqdzifihi fil yammi falyulqihil yammu bissahili ya'khudhu li aduwwun li wa aduwwun lah." Pas èatorraghi, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a." Can kanca po-seppo, "Jhâ' engko' kadhâng ngèdhing mala-malan jiyâ." Ajâriyâ mala-malan orèng ta' paju binè, Pak. Padâ sossa ngoca' rèya, Pak. Lèngghi, can na'-kana' santrè, pokokna mon na'-kana' santrè mènta, mon ta' narèma, jhâ' sambi ngènyè. Èbâca'aghi wa alqaitu aglubuk. Aduh, wudu. Pokokna moso santrè kènè ta' amoso, Pak. Èngghi napa èngghi? Ghi nyo'on sapora, mudah-mudahan Indonesia tetap aman. Indonesia tetap damai. Di mana-mana santri itu tetap perhitungannya besar. Kalau saya bertanya, saya tidak menilai negatifnya, ya. Tidak menilai negatifnya. Hanya zahirnya seorang santri. Seberapa besar Indonesia dengan tentara dan polisinya yang sangat besar? Ghellânon nyo'on sapora. Saya tidak tahu. Ada seorang habaib yang menegur namanya Pak Dudung. Bâdâ nèka tok ngètèk, Pak, pemerintah nèka, Pak. Padahal hanya satu orang gini. Kenapa? Karena santri nèka noro'an fa alqihi fil yammi. Buanglah, dâgghi' sè ngurus malè Ghustè. Ya, makanya kaulâ sareng ajunan yang terpenting ngèrèng bunte' kiai, khususnya yang ada di dalam Jam'iyah Nahdlatul. Indonesia ghânèka, Pak, mon tong-bitongan Banser dihitung se-Indonesia, èbhândhing kalabân TNI Polri, ghânèka ghi' bânnya'an Banser. Èngghi napa èngghi? Apa ta' mantep? Èngghi napa èngghi? Bânnya'an Banser, padahal sè ollè bhâjârân sè kemma, Pak? Banser ollè bhâjârân? Ta' ollè. Abhânta dhibi'. Kalambhi, mellè dhibi', Pak. Bi' nacanana, mellè dhibi'. Apa ada jaminan mon calanana beddhâ ada dananya untuk èjhâi'? Èjhâi' dhibi'. Tapi Banser tetap lebih banyak. Syukurnya, barokahnya Kiai Khosin, barokahnya Kiai Toha, barokahnya Kiai Fathullah dan para ulama-ulama. Ghellânon nyo'on sapora. Santri ghânèka ta' toman on-nyo'on pa-ponapa, tapi perjuangan yang terdepan adalah santri. Allahumma ya Rabbal. Bâdâ è adâ', padahal ta' andi' tong-bitongan, Pak. Ledde' remma pacandheggi sè ghânèka tok. Cuma kalau disuruh demo, jhâ' ro-moro kasokan. Anapa? Karena kita santri dan NU berjalan membantu pemerintah untuk izharul haqqi wal batil dengan segenap apa yang ada. Èngghi napa èngghi? Senajan ta' toman narèma pa-apa, dina jhâ' mènta. Sabâ' bâdâ neng songay. Dâri songay aghili ka bâbâ. Napa' ka bâbâ, ka attas molè. Ma' bisa. Songay nèka mon aghili ka dâjâ, mon sabâ' èkèrèjhut kan aghili ka dâjâ, ngghi. Untuk perahu yang kecil sè ètompa'è Nabi Musa bhâi itu, tinggal napa' ka dâjâ, ka lao' polè. Moter karep dhibi'. Akhèrra ca'èpon Kè Ghazali ghellâ' dhâddhi setrum. Setrum lampu itu. Tidak bisa diduga hanya karena kita tidak mau berpikir dengan apa yang diberikan oleh Allah kepada kita, sehingga kaulâ bân panjhennengngan lebur ghun nyandher ka rèng laèn malolo. Jhâ' nyandher, mon panjhennengngan ta' nyandher, panjhennengngan akan dibutuhkan. Allahumma, mon nyandher, can rèng jhâbâna ngèngèr. Bâdâ pa-apa mènta, bâdâ pa-apa mènta, sampèyan tidak akan bisa bergerak dan tidak akan bisa mengkritik, apalagi mewarnai Republik Indo. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' la nyamana orèng èbuwâng ka tasè', ghi' adâ' nyamana, Pak. Kamma bâdâ rèng èbuwâng ka tasè' saè, ta' saè. Santri boyong dari pondok, oleh kiai tidak diberi pekerjaan. Kenapa? Ta' osa mènta kalakowan, sebab sampèyan mon mènta kalakowan, la ghi' mennang ollè lako malolo. Adâ' pèssèna, lakona bânnya'. Makanya, non sèwu, bangsanya orang Arab semua, langkong-langkong habaib, mon alako, mau ke mana? Cari rizki. Èngghi napa èngghi? Nyarè rejhekkè, jhâ' nyarè pana, nyarè lako. Mon nyarè lako sampèyan ollè tanyang malolo ghârrâ. Ngat montor dheng-ghenteng, arapa èjhâmin bân Allah Subhanahu wa Ta'ala? Coba pon biyân. Mudah-mudahan menjadi tambhâna atè. Allahumma. Bâdâ dungngèngnga Nabi Musa. Bâdâ orèng rabu ka Nabi Musa, "Nabi Musa, apa, Jo?" "Bulâ namen nèka ta' ghellem tombu. Namen matè, namen matè." "Arapa?" "Kakorangan aèng." Oh. Mon kakorangan aèng, bân mènta la ka Pangèran, mènta ojhân. Ca'èpon sakanca'an, amènta ka Nabi Musa. Nabi Musa kan bisa lagi mator dâ' Ghustè Allah. Èngghi. Enten Nabi Musa. Apa, Jo? Ghulâ sakanca'an ghânèka rèpot sè èdhâ'âr. Kenapa? Menanam mati, menanam mati. Nyo'onnaghi napa ka Ghustè Allah? Mènta apa? Mènta ojhân. Oh iyâ. Mènta'aghi sareng Nabi Musa. Pènta'aghi ojhân, terros ojhân, bhâreng terros, sakèng terros. Ka' bungkana ghânèka tèngghi malolo. Buwâ' mapan, kèng tabuwâ. Bhâreng tabuwâ nangès Nabi Musa. Apa? Kadhi napa nèka? Arapa? Tabuwâ. Jhâghung kaulâ ollè tèngghi malolo. Adâ' buwâna sakalè. Arapa? Katerrosan ojhân. Èjâwâb Nabi Musa, "Lah, kakè lambâ' mènta?" "Mènta ojhân." "Cocok. Mènta ojhân kakè. Sapa nyoro mènta ojhân? Jhâ' mènta ojhân, nyo'on." Allahummarzuqna ilman nafi'a wa rizqan halala thayyiban mubaraka. Allahumma in kana rizquna fis sama fa anzilhu. Èngghi? Du'ana napa nèka? Wa in kana fil ardi, mon bâdâ neng bâbâna bhumè, pakalowar kabbhi. Bhender. Mon jhâu, semma'. Mon malarat, ghâmpang. Malaèkat ajâwâb, "Mètè' nyaman." Sè bhârâng èpènta orèng laèn, ta' mèlo, Cong. Nah, ini teman-teman santri itu antik. Makanya dikatakan jam'iyah paling antik adalah Jam'iyah Nahdlatul. Santrè jhughân palèng antik. Wuh. Ana' santrè ghânèka mon nyamana terro binè. Ta' nongo omor, Pak. Èngghi. Bâdâ è roma. Na'-kana' omor sekitar 16. Asakola bâdâ neng SMP. Neng sanawiyah. Teppa' ka sanawiyah. Ghuruna binè'. Arèng sanèka ta' ghellem maso' sakola. Arapa ta' maso', Cong? Kaulâ abinèya. Abinè sapa? Abinèya bu ghuru. Adhu, paya. Dâ' remma rè. Ghuruna ghânèka omor 19, morèdda omor 16. Cong, apa? Bu ghuruna kakè jârèya omor 19. Ta' napa. Towa, Cong, saè. Nyèyor ghânèka mon towa bânnya' patèna. Amit, Pak, amit. Maksa. Rèng seppona, poron, poron. Dhâddhi, èpakabin. Noro' mangkèn. Dâ' remma, Cong, ta' sossa, sossa'an apa, jhâ' rèng rajhi ghulâ la towa. Ghu ta' la padâ ngartè, Pak. Dhâddhi sè rajhi ghulâ nèka tokang ngatur nyoro mon alako, ghulâ sè tokang nyarè obâng. Sekarang kerja apa ini? Alhamdulillah. Ditaruh di mana saja, dia pasti bermanfaat. Wong Nabi Musa sudah dibuang, amit, èpakalanyo ka songay. Dhâddhi bâbâ ka attas polè. Srut. Faltaqatahu alu Fir'auna liyakuna lahum aduwwan. Nemmo bi senneng. Istrinya Fir'aun menemukan bayi Nabi Musa. Nabi ghânèka kan ghântheng. Dimma bâdâ nabbhi jhubâ'. Wah, bâdâ nabbhi èlongnga terpa', ta' paju. Ta' ada, èngghi ghâlânon. Cè' nabbhi, habaib saos tèngalè. Ta' dheng-ghântheng kan laèn, Pak, makè la padâ rèya. Ju'-toju' è adâ' mon urusan bânnè anu, arè èlong arè ghâng-marghâng, Pak. Ta' langkong kènya sapora kèya. Nemmo bhunga, adhu. Arèya bhâkal èpadhâddhiyâ ghântèna kakè, Mas, "La taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidzahu walada." Jhâ' matè'è. Adhu, lè' arèya palèng sè marosak tang kerajaan nanti. Bagaimana kalau betul saya kan hancur kerajaan saya ini? Bâli, bâjjhâ', Mas. Na'-kana'an ghântheng. Kala' bhâi cocok rè dhâddhi ana' mahkota. Can sè binè', bhunga polana nemmo. Ternyata kebanggaan mereka itu Allah punya tujuan, "Liyakuna lahum aduwan wa hazana." Miturut rajina Fir'aun akan menjadi kesenangan, kebahagiaan dalam hidupnya, tapi ternyata ini yang menjadi musuh dalam keluarganya. Mangkana rubbama a'taka wa huwa mana'aka, wa rubbama mana'aka wa huwa a'taka. Ajunan jhâ' bingung, makè ghânèka abâu Syadziliyah, ta' langkong, yâ. Ini tarekatnya berbau Syadziliyah, tapi ka'dinto pagghun gawaannya Imam Ahmad Ibni Athaillah As-Sakandari. Artinya apa? Dasar yang ada semua hanya bertajuk sadhâjâ ngèrèng dâ' takdir Ghustè. Mon can rèng Jhâbâna lè' iyâ, ghâ' kèra ora, yèn ora, ghâ' kèra iyâ. Gila ghânèka, wan kana' santrè ghânèka, masyaallah. Ternyata Nabi Musa ini digunakan pedoman bagi teman santri sampai sekarang. Makè ta' èbâjâr, ta' ollè keuntungan dari pesantren, malah ghâtè ka pondhuk. Ini yang betul-betul akan menjadi kekayaan kita dunia akhirat. Allahumma ya rabbal. Terakhir, bulâ adhungèng. Èngghi panèka dhungèngan na'-kana' nyantrè. Bâdâ sèttong na'-kana' nyantrè. Nyantrè dâ' kiyaè, kiyaèna kiyaè dhisa. Kiyaè dhisa ghânèka nyamana kiyaè dhisa tandhâ' sakalè. Ka sè nyamana ghâyâ ghânèka tandhâ'. Mobil ta' poron, sepeda motor ta' poron, apapun tidak mau. Ghun terro ngajhiyâ malolo. Nyamana Kiai Abu Hanifah, nyamana dhibi' Nu'man bin Basyir. Bâdâ santrè, rèng seppona sè lakè' sobung omor, sè binè' tok mondhuk ka dâlem Abu Hanifah. "Assalamualaikum, Kiai." "Ya." Mondhuk. La nyamana kana' mondhuk, kadhung anteng, masyaallah, lebur dâ' ngajhi. Sampè' èsoro abinè ghânèka ta' poron. Sakèng lebur ka èlmo. Bhâreng la bâjâna seppo, bi' rèng seppona èkonè'è, "Cong." "Apa, Ma'?" "Oyong, Cong. Wa' sapè dâ' sangarè'è, Cong." "Adhu, Ma'. Remma kaulâ sè apamèdhâ kiyaè-kiyaè ro bântè' berrâ'ân ka kaulâ." Lali sè jhâl pamit. "Ayo, sèngko'." "Ya, terraghi sareng man, bâdâ è dâlem mator." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apa, Cong?" "Kaulâ sareng ma' èpakon boyong, Kiyaè." "Ko, tao apa?" "Lha, ghânèka kaulâ bingong kèya, kaulâ." Yâ, kaulâ bâdâ è pondhuk nga' nèka nèka ghi ngajhi, ngajhi, tapè mon marè sobbhu eppet. Mutlak ghi ta' mutlak. Kaulâ dhâggi' mon plèman, ca' sampèyan terro dhâddhi kiyaè, napa sè èbâlâ ka rèng masyarakat, jhâ' kaulâ ta' onèng ngajhi. Saya yakin semua santri nga' kènto. Èngghi napa èngghi? Ketika masih akan boyong, ketika mang-mang engko' dâ' remma lagi di masyarakat, bâ' paju engko', bâ' dâ' ndak usah itu, sudah pokok la boyong, bâjâna lako ya la lako. Akhirnya karena kiainya nèser, Imam Abu Hanifah ghânèka mator-mator, "Cong, kamu saya izini untuk boyong. Tapi satu saya titip, kamu saya mohon, saya haruskan menjaga sholat lima waktu dengan berjamaah." Nomer duwâ', jhâ' ma'siyat. Nomer tello', jhâ' bâ'-jubâ' ka tatangghâ. Nomer empa', sènga' bâ'na. Kalakowanna bapa'na terrossaghi. Oh, èngghi. Èngghi, Kè. Blèman mator dâ' mè'. Wah, la, satu, ta' ollè ma'siyat. Dua, tong kodhu jâgâ jama'ah. Dua, ta' ollè sakè' bhâlâ tangghâ. Nomer tello', ta' ollè ma'siyat. Yang keempat, disuruh meneruskan pekerjaan orang tua. Bawa, yo. Bhâreng atanya, "Ma', mator dâ' embu'." "Apa, Cong?" "Kaulâ sareng eppa' nèka, sareng kèyaè, èdinè naboyong sarat pa'-empa'. Yang satu, kaulâ èso'on ajâgâ solat lèma bâkto kalabân berjamaah. Ghânèka siap kaulâ. Sè nomer duwâ', bulâ ta' ollè jhubâ' ka tatangghâ, kaulâ siap. Sè nomer empa', bulâ ta' ollè ma'siyat, kaulâ siap. Sè nomer empa' nèka, kaulâ soro nerrossaghi kalakowanna bapa'. Napa kalakowanna bapa'? Ta' tao engko', Cong." Bingung ampon neng-enneng. Lèman, bhuru napa' ka romana. Sè kaka' baru dari pondok ghânèka langsung ngimami di masjid sholat berjamaah. Embu' ghânèka mator ka alè'na, alè'na sè mondhuk. "Cong, napa?" "Kaka'na jârèya aboyong bân kèyaè èparèngè sarat pa'-empa'. Sèttong, jâgâ sholat jamaah. Duwâ', ta' ollè ma'siyat. Tello', ta' ollè jhubâ' ka tatangghâ. Sè nomer pa'-empa', jhâ' nerrossaghi kalakowanna bapa'na." Panangès, Bu. Ana'na tanya, "Arapa, Ma', ma' nangès?" "Engko' ngoca' dâ' remma, Cong, soro nerrossaghi kalakowanna bapa'na kakè." "Anapa, Ma'?" "Bapa'na kakè jâ' kalakowanna malèng, Cong." Katanya ibunya, "Bapa'na rè malèng, mon èkabâlâ ka ana'na soro nerrossaghi kalakowanna bapa'na, dâ' remma, Cong." Di satu sudut perintahnya kiai, di sudut yang lain, tapi bapa'na ngèco'an malèng, Cong. Dâ' remma, dâ'. Akhir alè'na ngoca', singkatnya cerita, "Iyâ la kabâlâ, Ma', ka kaka', bapa' ngèco'an malèng." Dâgghi' kaka' ta' la mèkkèr, sèng kaka' la tao ngajhi, ko. Ko, dâ' iyâ, Cong, iyâ kabâlâ, patoju', Cong. Molaè mandhâri masjid, toju'. Dâ' iyâ, Na'. Engko' saongghuna ngoca' berrâ', Cong. Sakèng arè engko' la amanat kakè dâri ghuru, mon ta' dâ' ta' bisa nerrossaghi kalakowanna bapa'. Napa, Ma'? Kalakowanna bapa'na kakè jâ malèng, Cong. Matèna orèng, patè'èna orèng, dâ' remma kakè, Cong. Adhu. Ngèco' dhusa, ta' ngèco' amanatta kèyaè. Bagaikan buah simalakama, maju kena, rèken Dono Kasino. Pon. Mèkkèr, molaè dâri arè Sennèn, Sennèn, Selasa, Rebbhu, Kemmès, mèkkèr. Sampè' napa' ka arè malem Juma'at, bulat, saya nanti malam akan meneruskan pekerjaannya Bapak. Nèng atèna. Mangkat ka pasar, mellè beddhung. Mellè arè', mellè teropong, mellè rajâng. Sèng nerrossaghi kalakowanna bapa'. Ta' ca'-ngoca' gampang. Bhâreng malem jam 9.30 jâgâ. Jâgâ entar ka jeddhing bukka' krèk. Bhâreng lè bukka', emma'na atanya, "Cong, ma' jâgâ kol 9.30?" "Iyâ." "Dâmma, Kak?" "Nerrossaghi kalakowanna bapa'." "Ngèco', Kak." "Dâ' remma rèng wasiyatta kèyaè." "Kakè kamma ma' jâgâ kol?" "Kaulâ ghi' asolat kajâ." "Solat apa?" "Solat tahajjud." "Marè bhâjâng?" "Ngèco'." Sè la nyamana santrè. Ma' lè slamet mon ngèco'. Èkowa, Pak. Wallahu Rabbi. Empong, bhâjâng. Yâ, osok jâ' nyamana bhâjângnga santrè, sampèyan ghi' anyar kabit boyong. Ollè seminggu langsung ngèco', gini. Mangkat. Bhâreng mangkat napa' nèng lân-jhâlân, tapangghi orèng nèko. Soghi, romana ghânteng, nèng adâ' ghânèka bâdâ sepeda motor anyar. Wah, arèya cocok rèya. Arèya bhâghus kèco'. Kèntan ècotat è rajâng, ètongngo' kosong ècotat, bukka' sepeda motor anyar. Bâdâ è adâ'na roma. Bhâreng èkala', ètegghu' sepeda motor nèng atèna enga', bârâmpa roma dâri bungko. Bâh, tatangghâ dhibi' rèya. Jhâ' kèyaè ta' ollè nyakè'è atèna tangghâ. Mangkana mon tatangghâ nèng kanan kiri saponapa? 40. ka dâjâ 40, ka bârâ' lao', ka tèmor, empa' bhâng empa'. 160. Dhâddhi sampèyan mon ngonjhâng tatangghâ palèng enjâ' 160 la, Pak. Salameddhân ngonjhâng tatangghâna neng katello. Akhèrra tatangghâna gitu. Neng ghi' ngakan ko' ajâm, ta' noro' ngakan ko' ajâm. Mon ngonjhâng tatangghâ palèng bhunten 160. Mon ta' patè andi' pèssè ghâmpang. La mellèyaghi lang-tolangnga sapè. Bânnya' kowana. Jhuko'na tempe, bi' tahu, èopèk bi' kèyaèna. Kemma dâ' kowa mè' adâ' dâging. Pola kolam renang. Ta' apa-apa, sè penting dâpa' 160. Burung. Jhâlân-jhâlân ka adâ', kotta' neng adâ' ghânèka bâdâ roma ghânteng. Ètongngo. Wah, arèya la kodhu kèco' rèya, harus ini. Ècotat, bhâreng ècotat. Sabellunna ngèco' ghânèka ju'-toju' neng korsi. Bhâreng ju'-toju' neng korsi, bâh, bâdâ tolèsan, "Baitul Yatama." Romana na'-kana' yatim. Nyamana santrè, adhu, palang. Lèghi' termasuk alladzina ya'kuluna fi butunihim naro. Burung ta' ngèco'. Karena burung ta' ngèco', akhèr ampon jhâlân. Jhâlân abit-abit neng jhâlân, lapar tabun. Karena lapar, amaru ngadhâ'âr. Ngadhâ'âr ghânèka bâdâ orèng, Pak. Mong-omongan neng lembâr, ngoca' dinna' bâdâ rèng soghi ta' toman makalowar zakat. Abâ' teppa' dhâ'âr, neng atèna cocok rèya. Arè ghi' ennon marè bahsul masail. Mon bâdâ rèng soghi ta' ghellem azakat, pèssèna kennèng kèco' tapè bi qadriz zakat, ènggi. Berapa? Ya, 2,5. Ènggi. Wah, cocok. Marè adhâ'âr atanya, "Pak, neng kemma compon orèng sè soghi ta' ghellem azakat?" "Bisa, Cong. Anu apa?" "Enten kèng bâdâ parlona." Totok marè dhâ'âr, èkènta rèya romana orèng soghi ghânèka. Bhâreng dâpa', masya Allah. Sakèng soghina, ghu'-tegghu'na lambâng ghânèka emmas, Pak. Cocok la rèya. Oca'an ghellâ' neng bârung bâdâ emmas salamari è dâlem, arèya palèng. Ampon dâpa' sèngko' sè ta' ècotat, cèddhut. Marè ècotat, èbukka', ju'-toju' tong. Mè' tadâ' neng amper. Neng amper tadâ', mokka' ruang tengah, tadâ'. Napa neng dâlem, neng adâ'na kamar? Arèya kamar palèng. Lambâng ghânèka hajâ emmas sadhâjâ, Pak. Akhirnya dibukalah pintu itu, cedas. Èpakalowar neng essèna lemari, masya Allah, salemari ghânèka èssè emmas tok. Jhângkana santrè, alhamdulillah. Cocok la rèya sè kennèng kèco'. Akhèr ta' langsung èpondhut jhângkana santrè, èbitong, Pak. Berapa bânnya'na? Di total nanti yang akan diambil 2,5. Ya, jhâ' romana dhibi' rowa. Èbitong. Ngatengnga mètong ghi' ta' totok, adzan neng masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akka. Adzan. Sabâ' ghâllu, sabâ'. Sabâ'. Entar ka jeddhing, Pak. Ngala' wudu. Bareng ngala' wudu, ngala' wudu, abhâjâng, ngèdhing sè ghâdhuwân roma. Oh, bâdâ malèng rèya. Arèya labâng mokka' dhibi' rèya. Mola ghi' tong-pentong bi' sè ghâdhuwân roma. Malèng rèya, awas la, matè bân sandhi' roma. Bareng marè jeddhing kalowar. Bluk, èpentong aja, "Lo, lo, lo, ghâllu, lo, ghâllu." "Kakè malèng?" "Iyâ, engko' malèng." "Lha, mon malèng kakè patèna?" "Nanti dulu, jhâ' moro-moro matèna, arè malèng bâdâ carètana, Bos." "Jhâ' ta' moro-moro malèng, ghâllu, toju', ghâllu, toju'." Dâmma ka ghellâ', engko' dâ' iyâ carèta dâri adâ' bahwa Boyong èparèngè wasiat kabit ngèco' teppa' ka tatangghâ, ngèco' polè teppa' ka na'-kana' yatim bhurung. Dâpa' neng bârung bâdâ rèng abâlâ bahwa sampèyan ghânèka tamaso' rèng soghi, ta' toman makalowar zakat. Wah, Cong. Oh, iyâ, Cong, lakar sèngko'. Dhâddhi kaulâ ngèco' dhunnyana sampèyan. Terros, mè' ta' ngèco', bi' kaulâ èkèco', èbitong ghâllu. Èbitong dâ' remma. Kantè èpondhuta kabbhi bi' kaulâ. Èkala'a 2,5. Salebbina pagghun. Oh, dâ' iyâ, na. Dântè'-dântè' ghâllu. Ko' noro' kè abhâjâng. Bhâjâng jamaah èngghi. Ko' ghi' audhu lho, sènga' jhâ' buru kakè. Enten ta' buru, jhâ' kita ollè 2,5. Audhu, marè audhu, èdhântè' sareng saghedhân roma. Ayo bhâjâng, bhâjâng. Sapa sè ngimami? Sampèyan saos saghedhân compo', cè' pon neng kètab, "Shahibul makan afdalu bil imamah." Orèng sè andi' roma nèka lebbi utama untuk menjadi imam. Bo, jhâ' dâ' iyâ, Cong, makè engko' sè andi' bengko, Cong, lebbi berhak menjadi imam sè engko' ta' toman makalowar zakat, Cong. Jhâ' kakè bhâi jhârèngan santrè ghi' anyar kabit doyong. Ghul makè santrè ghi' anyar, jhârèngan ghulâ dhâddhi malèng. Padâ ribut-ribut, akhirnya la kakè ngimamè, ngimamè. Marè ngimamè, nyaman bhâjâng, cè' kana' santrè, Pak. Masya Allah. Nangès sambi abhâjâng ghânèka orèng santrè. Ca'na neng atèna, "Arèya lambâ' sè èsarè bi' sèngko'." Aduh. Abhâjâng sampè' nangès mengalirkan air mata. Marè asholat, "Assalamualaikum, assalamualaikum," pon totok mator. "Cong, emas yang akan kamu ambil itu ndak usah dihitung sudah. Ambil semua." "Loh, loh, ndak bisa, Pak. Tetep 25. Ta' ollè ghulâ mon lebbi dâri 2,5. Haram. Ta' ollè neng kètab, jhârèng nèka ghi' anyar ollè Bahtsul Masail, kè sakèya dâ' ghi' NU ghulâ noro'è." Ampon bhârâng sakènto, burung sè ngèca. Dâ' remma, Cong? Arèya emmas rè kala' kakè kabbhi, bungko rè kala' kakè kabbhi. Terros, dâ' iyâ, Cong, engko' abit nyarè orèng kadhi' kakè rèya. Èghâbâyna, engko' andi' ana' sèttong, Na', parabân. Kakè bi' sèngko' èkala' manto ghellem, kakè. Pèkkèran kana' santrè kè dâ' remma, yâ, èkala'a nyaman. Ta' ghellem, ta' nyaman. Dhâddhi kana' santrè. Akhirnya mator, "Mon ghulâ èngghi saos, Bah, saya mau kawin dengan putranya sampeyan. Tapi kira-kira pottrana sampeyan poron napa enten palèman ka roma ghulâ?" "Oh, ta' bisa. Kakè kodhu molè kana', tang dhunnya bânnya' rè adâ' polè, tang ana' neng sèttong. Satu-satunya calon istrimu itu." San kèra, "Aghâ, ta' ghellem alakar rèya sè èghâbây lambâ'. Ko' biritan ghu ta' nyarè rèya. Menunggu antri belum nyampe-nyampe. Arè mon sampè' ètolak bahaya. Tako' èkèdhing kanca santrè laèn èkaadâ'in ko'." Akhèrra poron, tapè mator, "Kèng dân ghulâ berrâ' mon palèman ka'anjâ." "Arapa?" "Ghulâ aghâdhuwân nan-dinan, emba' ghulâ karè sèttong, embu' nèka ghi' bâdâ." "Loh, arapa sambi molè dâ'enna'?" "Ta' kèra poron, embu' ghulâ nèka abit ponan randhâ." "Oh. Dâ' iyâ bhâi la, Cong. Kakè ngabin tang kana', engko' ngabin embu'na kakè." Ollè duwâ', Pak. Barokah noro' ghuru sakaènto. Sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ, moghâ-moghâ dungngèng ka'dinto walaupun kelihatannya kayak canda tawa, mudah-mudahan ada manfaatnya dari dunia sampai ke alam akhirat. Saka'dinto sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ, hadanallahu wa iyyakum, nyo'on pangapora langkong-langkong dâ' ka para kiyaè, para ghuru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.